Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Yennayer aseɛdi amerbuḥ fell-awen irkel. Ass-agi d ass amenzu n yennayer. Ass-agi ssarameɣ tɛeddam iḍ yelhan d imensi n yennayer d twacult-nwen. Ass-agi wwiɣ-awen-d uftiyen-nni xedmeɣ iḍelli weḥd-sen. Ass-agi wwiɣ-awen-d kif kif d uftiyen, acu kan ad ten-uqmeɣ ass-agi d seksu. Daki teḥwiǧem isufar, teḥwiǧem daki 200 gram n tlubyant, daki ddmeɣ 300 gram, daki 400 gram. Ad yili waki kter-nsen irkel, ula di seksu. Ad ten-ssewweɣ di zzit uzemmur, d waman, akken ad d-awlen kan waman, ad ten-ḍeggreɣ, ad wwen di zzit uzemmur. Atnin aman ad ttawlen, ad d-smireɣ zzit uzemmur. Ad tuqmem mazal snat neɣ tlata tjeɣlin. Ad d-smireɣ yakk uftiyen-agi, lxeḍra-agi taqurant. Ad ten-rwiɣ yakk akka, ad jehdeɣ i ufernu. Ad ten-ǧǧeɣ ad d-awlen. Mi d-wwlen, ad sen-sneɣseɣ, ad wwen s leɛqel-nsen kan. Tura ad uɣaleɣ ɣer seksu. Aql-i ddmeɣ-d daki 600 gram. Ad smireɣ aman irɣan. Amzun d tarda ad ssirdeɣ, acu kan s waman irɣan. Waki d seksu n uxxam. Ad neɣleɣ tura imezwura-yagi. Amzun d tarda ad ssirdeɣ, acu kan s waman irɣan. Iwakken ad sɛawdeɣ kan yiwen ubrid kan afurru. Akka. Voilà. Ad smireɣ tura wiki yakk akka. Teẓram, akka kan teǧǧem tura waki, ad t-icreb yakk. Ma ad tessirdem, tzemreḍ ad tessirdem sin iberdan, tlata n waman irɣan. Mbeɛd ad s-teǧǧeḍ ciṭuḥ ad t-icreb. Waki d afurru amezwaru d werḍam. Amzun treḍmeḍ, tesfurreḍ abrid amezwaru. Voilà, waki d seksu n uxxam imeḥṣen, mačči win n berra. Atan muqel amek ad t-icerreb waman-nni, parce que yemḥeṣ. Waki yeshel, waki d afurru-nni-ines. Atan, ad t-icreb, ad teǧǧeḍ ad t-icreb akkaki. Mbeɛd ad t-id-tesmireḍ ar tbaqit, ad teǧǧeḍ ad yakaw, ad yernu ad yecreb. Ad s-tuqmeḍ zzit n lemleḥ, ad terreḍ ad d-ifur yiwen ubrid kan. Aha. Atan tura ǧǧiɣ-t 2 dqayeq kan. Ad t-id-smireɣ akka. Mazal-it yebzeg. Mbeɛd atan ad t-telliḍ akka ad yakaw. Akka tura ad d-iban, atan tesfurreḍ afurru amezwaru s waman irɣan kan. Waki tura nekkni zik mačči akkaki, les Algériens yakk, mačči akkaki nesfurruy. Acu kan taki d la méthode tajdiṭ, teɛǧeb-iyi, teshel, imi yili tḥareḍ akka neɣ ad tt-ixdem bnadem. C'est une méthode, win teɛǧeb ad tt-ixdem, ma yella ur kent-teɛǧib ara dayen. Voilà, tura teǧǧeḍ ad yecreb, ad yakaw, ad yismiḍ. Atan tura yekkaw, ad s-d-uqmeɣ cwiṭ n lemleḥ, ad t-dehneɣ s zzit uzemmur. Ad t-rreɣ ad ifur bu sin iberdan. Abrid amezwaru kan. Amezwaru teẓram, yewwa s waman irɣan. Akka. Aha. Ad t-rreɣ ad ifur. Si lǧiha nniḍen, aql-i ddmeɣ-d daki leḥbeq. Leḥqeɣ-t-id yakk akka, ad t-ddzeɣ. Axaṭer xedmeɣ seksu s iyuzaḍ bu sebɛa leḥwal. Atan ssaɣ-t di la chaîne-inu. Ma tebɣam ad txedmem. Xedmeɣ nnefs ad t-uqmeɣ s uftayen. S lxeḍra-yagi. Aha. Ǧǧiɣ-t armi yeḥḍem. Tura ddzeɣ-t-id, ad t-uqmeɣ i useqqi n leɛdes. Atan tura kkseɣ-d seksu-nni. Ṣeffaɣ-d lxeḍra-yagi taqurant. Ad tt-id-smireɣ. Seksu s uftayen. Ixedmen at zik, di yennayer. Nekkni ur ilaq ara ad neǧǧ leɛwayed-nneɣ. Ilaq ayen i la xeddmen ad t-nexdem, i wakken ad d-yegri i lǧil i wayeḍ. Akka. Tura ad idhen s zzit uzemmur. Atan tura dayen heggaɣ-t-id, atan yewjed. Atan seksu s yiftiyen. Atan ad d-nernu daɣen seksu s leḥwal, sinnaten. Atan. Ibawen, talubyant, lades. Voilà, akka i la nesɛedday nekkni yennayer-nneɣ. Aseggas aseɛdi amerbuḥ. Ncallah kul aseggas ad ɣ-d-yaf bxir, ad ɣ-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa d lehna yakk d teɣzi n leɛmer. Ssarameɣ ad terḍem la recette-agi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Aseggas ameggaz, yennayer aseɛdi amerbuḥ. Tanemmirt-nwen.